Parce que le taux Mais toi, t'as pas de goût. de Non, t'as fécondité pas de goût, mec. est très bas. Fécondité. Parce que le taux de fécondité est très bas. Et Et comment que les personnes Ashuro, vivent Il veut pas lire dans sa tête, lui. très longtemps. C'est il était pas fucking dans sa fils de tête, lui. pute. Du coup, dites-moi si c'est bien. Au Japon, il est à 126 millions d'habitants pour un total de 25% d'habitants, plus de 65 ans. Ah merde, il y a une faute. Non, c'est bon. L'espérance de vie est d'environ 85,5 ans. Le taux de fécondité est de 1,42 enfants par femme, pour ceux qui sont intéressés. Ce qui est très bas comparé aux autres pays comme la France ou la Chine. Et j'ai cru qu'il m'avait déconnecté ce bâtard. Mais je jure que je vais le faire. Hein. Non mais dis-moi si c'est bien, d'après le doc 1 et 2, le nombre d'habitants va diminuer constamment parce que le taux de fécondité est très bas et que les personnes vivent très longtemps. Et je suis Eminem. Non, Eminem c'est Emilia. Et Ronflex et Nino après on se fait un stick fight. Oh. Ça fait très longtemps que j'ai pas joué et j'ai envie de passer Nino. Nino. Imagínate, tú y yo en la playa. Ouais, voilà, je préfère ça, je vais t'envoyer en PM, ça te plaît. Il pense à me ban, c'est ça. Putain, mais punch, c'est pour les pédales. Waouh, homophobe ça. Je sais que tous les mots comme ça. Donnez le F, c'est homophobe. Pédale. PD, c'est homophobe. Quoi? Oui, ta fiole, ta pète, c'est homophobe. Ta fiole, pédale. Mais arrête avec ton punch, putain de fils de pute. Ta famille elle va t'abandonner. Putain, et l'os il a mis punch juste parce qu'il s'est fait abandonner par ses parents. Oh, je suis mort ta mère. Oui, elle est morte sa mère. Mais oui qu'elle est morte. Oh là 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 là, je suis cinglé. Hein. Je suis cinglé, Ronflex, je suis cinglé. Mais c'est lui qui est cinglé avec son arc. Lâche-le. Si tu le lâches pas, tu vas devenir gros, gras, con, stupide. Tu mets de l'eau. Là-bas. Il y a des Ouais, gens. là, en face, il y a des gens aussi. Viens dans le clean, viens. Nino. C'est un gars qui devait 1, alors d'abord on tue le gars qui en devait 1. Voilà, c'est fait. Et ensuite on tue les autres. Ah, j'ai mal au ventre tellement je rigole. Mec, j'ai tellement de tête. Mec, j'ai plus de place dans mon inventaire, j'ai que des têtes. Vas-y, drop-en. C'est quand que tu meurs, putain? T'en veux une ou deux? Tiens, je t'en donne une ou Allez, deux. Allez, merci. tiens, je te donne mon or aussi. Ok. Claqué au sol, hein. Je suis mort sa mère. Ah, on nous clean up. Ah ouais, Nino. Ah, mais il nous tire dessus au punch là. Et il y a un nouveau animé qui a l'air bien en un nouveau méta. animé. Bah où? Ouais. SSSS et Dina Zenon. Je suis tombé. C'est une suite, c'est une suite. C'est une suite? Je le détruis, je le poutre. Il est bien l'animé? Wow, wesh. J'arrive, Nino. J'arrive. Ah mais je Putain, y l'ai a de poutré l'eau. hein. Et moi aussi. Tu l'as poutré? C'est pas bien ça, frère. Un chug là. Il croit ça drôle. Non, c'est quand que vous mourriez là? Bientôt là, mec, on se fait détruire par la game là. Ah oui hein. Non, Oui, Nino, meurs pas. Ah mais Viens non, m'aider. mais t'inquiète, je ne meurs pas hein. Sinon, c'est quand qu'on lit Parallel Paradise parce que c'est plus court que avant, ouais. Bientôt. Vidéo, j'ai vu que le premier chapitre du 30 de Paradise, je l'ai lu. Oh là là. Ah ouais, la fin elle était cool, le premier chapitre avec le mec qui crève. Mais t'es chiant, putain de poisson. Bon allez, on fait des têtes, on fait des heads. T'en as fait combien? Attends, du coup j'ai pas eu le temps d'en faire. Oui, mec. Tiens, je te donne de l'or et des heads.
Et Solib. T'as combien de kills, Lino? 3 et toi? 7. Je lance mon MC, les amis. Ah bon, ok. T'as combien de head du coup là? J'en ai 12. Tiens. Je peux en avoir quelques-unes. Let's go, viens, on y va. Non, sans. Est-ce que c'est efficace? Non, ça va. Tu chantes très bien. Wow! Le talent. Mec, c'est l'ending de Nozaki-kun, il est trop bien. No, I can fly. Oh putain, je dois demander à mes potes de m'envoyer les coups. Oh putain, ça me Oh casse les couilles de non, regarder oh la là Ah vidéo. non, non, non! Mais Mais non, mais non! Oh, mais non! Ah les Mais potes! non! Mais Je mets non! des millions d'abos pour ça. Oh, tu vois pas, il y a des gens, ils sont en mode genre, oh non, je stresse, je sais pas si je vais me faire des amis et tout. Dans les animés. Mais il est où le 0? Ouais. Là, Les jeunes zéro, wesh. C'est des zéro, ça? en mode Attention non. Nino, t'es tout seul hein. J'arrive pour clean up mais t'es tout seul hein. J'ai démarré Spotify. Moi, je démarre les mecs là. Merde! Moi, je démarre à droite, hein. Oh mon gros. Demandez les. Ah ah ouh ah ah ouh ah. Ah, Fais mal, fais mal. de merde, la scène noire. Ça me fait mal. Ça- Je suis vraiment. Ça, je-